Na e momentonan aki e debatenan, e diskushonnan, e polarisashon i e parti tambe di gueranan ku tin den Medio Oriente ta afektando e preis di krudo i efekto di preis di krudo tin su efekto ariba ekonomia i e desaroyo sosial ekonómiko di tur pais i esei no ta otro pa Aruba. Den seno di gobernashon i tambe den seno di maneho di utilities tin un liña konsistente pa perkurá pa Aruba ta ménos vulnerabel pa lokual ta trata fluktuashon di preisnan internashonal ku di parti di web nos tin un hedging reglá te ku fin di aña. Esei ke men ku e oumento di preis di fuel oil no ta bai afektá nos preis di awa i koriente i esei ta algu sumamente importante. Mi ta kere ta un tema di hopi diskushon polítiko den pasado, pero awe mas ku nunka nos ta mira e importansia di un maneho responsabel di hedging. Mara kolega nos tabatin hedging pa gasolin, sino awe tambe lo nos por a anunsiá ku ei tampoko lo no tin efekto pa Aruba, pero esei no ta e kaso. E efektonan di preis di krudo ta bai afektá lokamente preis di gasolin, e ta afektá tambe e preis internashonal di karga ku tambe ta algu ku Aruba ta hopi dependiente di dje. Mirando e desaroyo internashonal, nos a hañ'é oportuno tòg pa hasi un ehersisio i bisa ku kisas ta e momento ku mester posponé algun di e ideanan aki, esnan esunnan ku no ta sumamente urgente, pa nos por krea e buffer, e spasio finansiero pa por adresá e krísis i duna bèk na komunidat unda ku unda ta nesesario. I mi ta kontento di por awe kompartí ku e seis koleganan di e kabinete AFP Futuro a duna, kada un a duna su kontribushon pa nos por a kòrta den e presupuesto ei i hib'el di 21 mion te ku 7 mion florin, kreando mas espasio i tambe e otro banda di invershonnan, manera komunidat sa Kabinete AFP Futuro tin den preparashon e inkorporashon di un fondo di invershon, un investeringsfonds. E ta aktualmente na Parlamento pa bin bèk gobièrnu pa kontestá pregunta pa e por wòrdu finalisá. Den esei tin diferente proyektonan di importansia nashonal i i nan tambe tur e ministernan a akordá ku lo bai parker algun di e proyektonan pa krea e espasio, e buffer pa por adresá e krísis i na e momento aki nos tin un un buffer kreá di mas o ménos un 30 mion florin ku nos lo bai aloká pa mehorá e poder di kompra, apsorbá parti di e efektonan negativo di di e guera i ya nos no no por apsorbá tur e konsekuensianan, pero seguramente nos ta perkurá pa e yega unda ku tin mas nesesidat i unda ku e efektonan ta mas visibel. I den e kaso aki, naturalmente un ku ta afektá tur siudadano i tur komersiante ta e preis di gasolin ku diesel, un komponente importante pa pa ya pa poder di kompra di nos hogarnan, pero tambe e cost of doing business di nos komersiantenan. I den konsulta e ora nos a yega na e proposishon pa Absorbá mitá di e oumento. E oumento di gasolin total ta 43.1 sènt pa kada liter. Nos a yega na palabrashon ku gobièrnu ta absorbá mitá di e oumento i mitá di e oumento lo e ora e siudadano mester karga.